Hello, good morning, sobke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. National People's Party pra jua kali Saturday te MLA Nuklutoshi Longkumer pra 28 Koridang Assembly Constituency laga by-elections opor te anti-party activities kura laga opor te show cause notice dishe. Notice te National People's Party pra janai di ase ki MLA pra March 20 te National People's Party office Dimapur te press logote interactions kura laga homoi te public domain te remark kura laga information paishe koishe. Media ke interactions kura laga homoi te MLA pra koishe ki by-election te party pra officially nominate kura laga candidate khilaf jabole laga intention kurishe koishe. Party pra janai di ase ki official candidate toh hoile already announce kuri dishe koi ase. Sob members khan elected representative hobi party pra ki decision loi ase etu laga opor te support kuribo lage koishe. Notice te NPP pra janai di ase ki MLA pra party laga policy khilaf jaishe aro party laga decisions opor te publicly criticize kurishe aro elections karne official candidate announce kura laga opor te oppose kura toh hoile party laga disciplinary aro constitution violation kurishe koi ase. Show cause notice dia ke party khan pra janai di ase ki MLA laga khilaf te ki hisab pra disciplinary actions toh hoile nolobo lage etu laga opor te within 7 days majot te likhi kena explanation dibole laga janai dishe. Aro party pra tai ke bi koishe ki written pra bi jawab dibole pare, nohoishe koile tai personally pra ahi kena etu laga opor te kotha kuribole paribo koishe. Party pra aro tai ke janai di ase ki etu laga mamla khatam noha tak toh hoile public statement nohoile activities khan ke engage nokuribole laga janai dishe. Jodi kurishe koile toh interim disciplinary measure toh hoile lobo lagibo koishe. Party pra tai ke jawab dibole laga time dia laga hisab te dia nai koishe koile toh constitution aro disciplinary procedure laga hisab te tai ke party pra olai dibo koishe. Third Mile area Chumukedima te March 20 laga rati te mistri ekjon Suhas Horam ke tai logote kam kura manu pra chaku pra biya pra mari kena morai dishe koi ase. Incidents tu hoile March 20 laga rati around 8 PM te hoishe koi ase. Kote kam kura manu pra bhat pakai thaka homoi te hoishe koi kena janai dishe. Victim pra gana baja tu hoile bishi awaz ase koina objections kura laga opor te accused aro victim majot te muk laga lagi hoi kena accused pra victim laga face aro pet te bishi biya pra chaku pra mari dishe koi ase. Victim tu hoile district hospital te lui ja time te tai laga chokam ba pra muri jaishe koina janai dishe. Police khan pra accused manu tu arrest kurishe aro tai ke Diphupar police station te rakhi kena ase koishe. Phek police khan pra minor bacha ke sexually assault kura laga connection te ekjon manu ke arrest kurishe koishe. Police pra janai di ase ki minor bacha laga baba pra March 18 te FIR file kura laga piche te accused manu ke arrest kurishe koishe. Etu laga complaint piche te Phek police khan pra Dimapur police khan logote coordination kuri kena etu laga same din te hi accused manu tu hoile Dimapur pra arrest kurishe koi ase. Police pra janai di ase ki ketia minor bacha laga baba tu hoile tai kam te ja piche te tai nathaka laga faida uthai kena accused manu pra minor bacha ke sexually assault kurishe koi ase. Accused manu tu hoile judicial custody te pathai dishe koina police khan pra janai dishe. Women Police Station Phek te BNS aro POCSO Act laga under te case tu hoile register kuri kena ase koishe aro etia investigation tu jai ase koa laga bi janai dishe. Police khan pra public khan ke urge kuri ase ki minor bacha laga privacy respect kuri kena tai laga identity janibole laga eku informations khan share nokuribole laga janaishe. Jodi kurishe koile toh law laga under te punishable ase koishe. January 19 te NSCN-K Khango laga party khan pra Keto Zhimomi ke abduct kura laga mamla opor te Dimapur police khan pra aro duijon accused ke arrest kuribole parishe koi ase. Taijon laga naam toh hoile Hokaito Laho, 54 saal, aro Huitoho Yapto, 36 saal ase koishe. Etia Dimapur police khan pra etu laga case connection te aatjon manu ke arrest kuri kena ase koishe. 28 Koridang Assembly Constituency laga by-elections karne All Indian Congress Committee khan pra tai khan laga party candidate laga naam toh janai dishe. Tai laga naam toh hoile Chalu Kamba Ao koi kena janibole dishe. AICC General Secretary pra janai di ase ki Congress President pra approve kura laga piche te party khan pra Chalu Kamba Ao ke formally pra ticket toh hoile jua kali Saturday din te Congress Bhawan Kohima te program ekta lui kena handover kuri dishe koi kena janai dishe. Konyak Union Tobu unit khan pra janai di ase ki December 2, 2025 te Tobu area laga Village Council, civil societies khan milai kena pass kura laga resolution violations kurishe koile toh etu manu laga khilaf te union pra actions lobole laga janai dishe. Konyak Union Tobu unit pra resolution remind kuri kena janai di ase ki Tobu area laga jurisdiction ke illegal tax khan manga toh hoile bon ase kuishe. Resolution te janai di ase ki factions, organization nohoile individuals khan pra development work, contractor, dukan aro commercials gari khan ke tax khan manga toh hoile mana ase koi kena likhi kena janai dishe. Union pra janai di ase ki jodi etu laga resolution violation kurishe koile toh etu manu laga khilaf te actions toh hoile lobo kuishe. Phek District Chambers of Commerce and Industry khan pra janai di ase ki Phek town te Jio Telecom service toh hoile bishi bia hua laga opor te concern raise kurishe. Chambers pra press release te janai di ase ki public, business community nohoile students khan toh hoile daily activities karne internet connectivity te hi bishi bhag rely thaki koi ase. Tai khan janai dishe ki February pra lui kena etia tak Jio network service toh hoile eku improvement hua laga nadikhi kuishe. Network fluctuation hoi aro call kura time te achanak pra call toh hoile kati jai, etu toh hoile bishi inconvenient ase kuishe. Etu karne PDCCI khan pra warn kuri ase ki service provider Jio, Reliance ke jodi etu laga situations opor te improve kuri dia nai koile actions lobo koi ase. Nohoishe koile toh tai khan laga office bi bon kuri dibo koina janai dishe. Etu karne chambers pra concern authorities khan ke etu laga opor te jaldi sai dibole laga janai dishe. Philobari area under Tinsukia district, Assam te tinjun minor chukri harai ja laga report kurishe koi ase. Harai ja laga minor bacha khan toh hoile class 7 aro 8 te pura khan thakishe koi ase. Tai khan la naam toh hoile Mandu Tati, Manpai Tati aro Ajay Saha koina janibole parishe. Preliminary investigation laga report hisab te janai di ase ki tai khan ke anti social group khan pra dusra state te lui ja nishina ase koi ase. Etu laga incidents opor te families khan pra Philobari police station te FIR register kuri kena etia police khan pra investigation toh hoile initiate kuri na ase koa la janai dishe. Aji la khobor toh eman te rakhi di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.